Don, kay lehage. Ikhang khangawdana una sa halaysiba. Abe, ngasidi ay nafamdaw hay kara hayke. Ay giwase, nang yadabasu tawbigano. Don, nang kay dawrake. Kayo ano? Don na hayni hayduba. Se, hayroba ay tarage. Abe, nang ay giwakal tado. Don, kaino? Adumain tawno ko, matang zadana nangi pagido. Tawrano yare. Abe, ay na harise paginate. Nang ay giwakal tado. Nangi fagadaba lambi ami yengkro. Kaino Don? Don na ngasi khangawdana nangi wakal thado haisiba. Ngaiko, aina kari asoiba aranba tawba. Aina kari asoiba aranba tawkhibagino. Hayo Don. Wase makathana sangdabaki kanaba karisu leite. Aina amukasu haire. Nang ay giwakal tado. Oh, maramsa haibidaba. Aduga nangi wakal thado haiba ngamdabako. Masira. Nupana khoigi nusiba. Nupana khoigi thamoy. Nakhoigi oja oitha phanglabanina hauzikti pahamdre asinatra. Hoy, nang nakhaningba khalo. Adubu aigi famdadi nangi mafam leite hauzikte. Nangi phagadaba nungaigadaba lambi ama yengkro. Maduna nangi afaba oigani. Oh, masi oireko nangi pukje. Mani nangdi ahenbata pamba mini. Nasagi ojaba thiba. Nasagi ojaba thiba mini. Adabu masi maditajo. Nangna waraba matamda nangini haiduna. Kanasu leiro. Madam aduda haibodi ningsinglagtaba oyuko. Hoy, oijege. Nang haiba khuding isharu oijege. Yare, nang Chtkhro. Imang sida amuhana leblakano. Nangi shakto ifamda amuhana ulakano. Hoy, Chtkhini. Nang natandrabasu. Isana khangna Chtkhini. Adubu nangi pansida. Aibu amuhana ningsingtabadi oyuko. Chtkhre. Laukre. Ngasidi famdegi. Abe. Ay nangbu nusidabadi nate. Nangbu aigi thawai magni khanjaribani. Aigi laina asina maram oiraga. Ngasidi namoda hairadaba wahi kya amasu haikre. Thawai magni khanjabina hakasu lapnarani ko masidi. Adubu abe, aigi punsina lairi makaidi. Nangbudi kakkauba lairoi. Nangbu lapna ithalungna chena thamjage ko abe.